Haino hai pherang kusubjagwi thwikha khoroksa chakra. Kwraksal horo watwi wai tongma jora phataro ongkhorthani achomsa kusubjakha pherang bai. Thwinai chakrani mung Kumar Joy Reang. Patimung Mungia kami RD block bai khopjak Bilaiham amchaio. Kwraksal horo watwi nokbar phai tongma jora Mungia kami RD block bai khopjak Bilaiham amchaini Kumar Joy Reang mungwi pherang kusubjagwi langma arikha. Abo hai kheno srang salo tubujakha Kumar Joy Reangno Teliamura bwkhaste sakam nogo. Phiya sakam nogo tubuma yagulo bo kwthang phirokliya Kumar Joy Reang. Amchai gwnangwi mokolni mwktwi yorwi kha kamlaijak lukurok. ঠাডা পড়ছে। হ্যাঁ, তারপরে? এরপরে রাত্রে 10টার সময়রে ঠাডা পড়া, বাইরে পেশাব করতে বাইরে ঠাডা পড়া মারা গেছে। কি নাম ওনার? কুমার জয় রিয়াং। কোন জায়গায় বাড়ি? বিলাইহামপাড়া। বয়স কেমন তাদের? 35 বছর। কি করে তাদের? হ্যাঁ, জমি কাজ করে। তো আজকে নিয়ে আইছেন কি কারণে? কালকে রাতে মারা আজকে আওয়ান লাগছে, গাড়ি প্রবলেম লাগিয়া, গাড়ি নাই, এই লাগিয়া আজকে আওয়ান। মানে যাতায়াতের প্রবলেম? হ্যাঁ, হ্যাঁ। Bilaiham amchaio lamchayani jarwi patimung patima jorao tubui manliya sakam nogo. Abo hai kheno srang salni phung jorao Kumar Joy Reangno tubujakha Teliamura sakam nogo khlainani postmortem. Teliamurani simi Hironmoini kokthum, Chini Khorang.